Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 29 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. ASEAN dhayor sinta báfona Bormá decór razar bút. Turkir búsalar hámla, decóittaror luksán. Israilor hámla, Folostinor moot. ASEANor pawar gosái dibar elan. Bormár militari toiyari, ekkefuar Rohingyare hátiyar dóraibor. NLDr hókumotor aros, Bormár militari bútore mani noloibor. Italir hókumotor modot, Rohingya refuji. Afganistan Pakistanot lorair mukabela. Aijjar hóboror húlasa. Indonesiar hókumotor president Prabowo torfóttun ASEAN decór sodor Malaysiar hókumototte héndilla ASEANor minister miliyóna Myanmar Military Councilor toitta president Min Aung Hlaingor torfóttun 2025 December modde decór razar presidentor bút gorí zaibo hoódde mabala híanoré tahkikat gorí zaibolla sóiyi torof gorér nogorér hálot yíanoré ASEANor dhaiyuggúa foóñson saá buliyó Indonesiar presidentor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtera. Héndilla Myanmar Military Councilor torfóttuyó bút goríbo hoódde mabala híanoré sai zaibolla buli héndilla dhaiyuggúare dorhás goijjé dé híanoré gosí loibó né noloibó yían ASEANor dhaiye fáisala gorí muúmikká elan goríbar asé dé híanor fúañtera. Military chief Min Aung Hlaingor torfóttun decór bútore razar bút goríbo hoódde íba biccácor torof noór ar híba zali duplicate bút ói zar buliyó UN Secretary General Mister Antonio Guterresor torfóttuyó elan goijjé dé yíanor fúañtera. Héndilla Bormár insaniyotor hókor dhaiyó Bormár militari bútore mani noloibolla buli ASEANoreyó dorhás goijjé. Yían óiye dé Indonesia, Malaysia report. Turkey rastán Istanbul de héndilla basa de Manisa Izmir hoóde zaga hínor modde 6.1 foijjonto earthquake búsal onor zoriya becá beci building, gór duar, rasta gáñça, gari gura becá beci luksán óiye dé yíanor fúañtera. Héndilla manúic ó becá beci 20-25 zon hañsé foijjonto gáil óileyo hozon moijjé hozon no more yían aijjó Turki hókumotor torfóttun elan nogoríleyo Turkir modde ehónor thaimor modde muúmikká 6 pointor uore foijjonto muúmikká aró búsal ói zaibo dé héndilla búsalor hálotore tahkikat goríya dhaiyór torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé híanor fúañtera. Guzori giyé dé hoek bosór age Turkir modde búsal onor zoriya 50,000 hañsé foijjonto manúic mori giyói. Ehónor thaimor modde Turkir rajdháni Istanbul de oinno cóor ókkolor moddeyó héndilla búsalor becá beci abaháwa dehá zar buliyó hoiyé. Yían óiye dé Turkey report. Israilor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun héndilla Amerika de Middle East de duniyar zimmadar ókkol loiyóna Folostin Gaza Hamasor dhail loi muúmikká lorai nogorína ceasefire razi robbot óilde mabala híanoré duniyar kanunor hélaf gorí nomaniyóna Israilor hókumotor torfóttun Folostin Gazar modde becá beci dhoóñr hámla goijjé dé ibát becá beci manúic mara giyé dé híanor fúañtera. Héndilla ceasefire razi robbot ói baade yó Amerikar héndilla razi robbotor kanunor hélaf gorí aiyé dé president de héndilla Israilor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun muúmikká abbaró héndilla Folostin Gazar uore hámla gorí zadde híanor uore becá beci sinta báfona gorédde híanor fúañtera cántir torfódde biccácore báñgi félaiyé buliyó héndilla duniyar insaniyotor hókor dhaiyór torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtera. Folostin Gazar modde international héndilla insaniyotor modot goríya dhai foóñsaibolla toiyarit loiyé dé híanoreyó Israilor hókumotor torfóttun híanoré fosón nogorér, muúmikká Hamasore hótom gorí zaibo buli hoi Israilor dhañror dómki ókkol diyaiyér. Yían ekkán Folostin Gazalla becá beci sintar hóbor buliyó hoiyé. Yían óiye dé Israel report. ASEAN decór sodor hísafe Malaysiar hókumot Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor hottún zimma loiyóne adai goijjíl de ASEANor poweroré aziya dinor modé Filipainor hókumotor President Marcosor hañsé poweroré gosái diyé buli yó Malaysia de Filipainor hókumotor hottún razir obboder sáñte elan goijjé de yíanor fúañtina. Muúmikká ASEANor sodor hísafe Filipainor hókumotor hottún zimma loiyóne adai gorí zaibou de yíanor fúañti. Héndilla ASEAN decór bútore becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde ziyán Bormar mabelaré muúmikká. Héndilla ASEAN de Philippines, Malaysia, Indonesia, Thailand, héndilla aró dec ókkol miliyóne muúmikká diyan di hól gorí zaibolla de ASEAN fañssán corotor uore Filipainor hókumotor hottú yó muúmikká kucícor sáñte cáñtir torof mabelaré hól gorí zaibou buli yó President Marcosor hottún elan goijjé de yíanor fúañtina. Malaysiar hottún asanor torika loiyóne ASEANor zimmagan gosí diyé buli yó hoiyé. Yían óiye de ASEAN report. Myanmar Military Councilor hottún héndilla 17wán cóoror bútottin 13wán hañsé foijjonto héndilla cóor militaryr hottún hári zaiyóne Sittwe ekká fódi híanoré military controlor modé raikké de híbar modé héndilla ekká Sittwe Universityr elakar hañsé hañsé asé de ziín Rohingyar fara héndilla Dabain, Boume, Thaicong, Raiceng, héndilla Ondain zaga inor bútottin héndilla Rohingya ókkol toitta refugee hálotot IDP campor bútottin héndilla 300 hañsé foijjonto Rohingya ókkoloré bola zuri dóriyóne military councile hátiyaror training diyé buli yó héndilla Burmese media de mokátiyar dóijjore daittor hottún elan goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modé Sittwe ekká fót asé de Rohingya ókkoloré bola zuri militaryye hátiyar dórai training dedde íbar modé Rakhine de Rohingyar bútore muúmikká naforti foida óde héndilla hálotot mukabela gorí za foribóu de híanor fúañtina. Ar saidotor hottún din bodin Sittwe hóde zaga híanottú military council ókkolottún din bodin gáñthi ókkol hári zargói ar kessú zaga ókkol mokátiyar dóijjore dhaiyé kobza gorí loi aiyé de híanor fúañtina. Héndilla militaryye bola zuri Rohingya ókkoloré hátiyar dóraiyóne muúmikká koumor bútore fosad banai dibolla kucíc gorédde yíanot becá-becí sintat asé de híanor fúañtina. Maungdaw Butidong cóororé loibar cómot héndilla military councile bola zuri Rohingya ókkoloré hátiyar dórail de hítarar family ókkol héndilla becá-becí fuain ókkoloré mari félaiye, decóttu neli zagói foijjé. Héndilla hálotot ekká fór modé yó becá-becí sintar hálotor modé mukabela gorí za foribóu de yíanor uore Rohingya ókkole bicí sintar sáñte Arakan Timesor modé report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi'r partyr torfóttun 2020 modé decór razar presidentor bút goijjé de íbar modé NLD ye decóttar becá-becí búte zitiyóne duniyaiye mani loiyé de héndilla bút íba military councilor dhaiyé sóiyi no buli hoi poweroré adomabazi gorí kób gorí decóttar zimmadar ókkol bon gorí rakí militaryye ehónor thaimor modé cántir torof, azadir torof bút gorí zaibou hoódde híanoré NLD torfóttu de international daittor hottún mani noloibálla buli NLD ye aziya hódbonti goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modé muúmikká NLD torfóttu yó military bútoré mani noloibóu ar militaryye bút gorédde íbaré honó hálotor modé óito nodibálla de duniyair torfóttu yó mani noloibóu buli yó kessú international daittor ókkole elan goijjé de yíanor fúañtina. Militaryye bút gorédde híbar modé kún hórabe zulum bon gorí decóttar dhai beggín loi miliyóne cántir torof bút gorédde óile kanunir torof bút ói zaibou de héndilla nozoriya dehá zailé yó héndilla military nize bade bút gorí tará poweroré thikai rakíbolla kucíc gorédde yíanoré honó hálotor modé kamiyabir torof óito nodibóu buli yó NLD State Councilor héndilla chairmanor torfóttun aziya statementor modé elan goijjé ar militaryye bút gorédde íba bekanuni buli yó hoiyé. Yían óiye de NLD report. Italyr hókumotor Prime Minister Mrs Melonir torfót hókumotor dhai miliyóne Bangladec Cox's Bazar kemor bútore de Bácon Cór diyar modé hána fina loi omilor hálotor modé duk fadde ei Rohingyar refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli UN, United Nations de UNHCR hañsé hénda 2.5 euro million, 2.5 million euro foijjonto Rohingyalla modot goijjé buli Italyr hókumotor embassy de ministry office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena hénda Bangladecor mazé decor razar president de prime minister or bút gorí zaibo hoódde mabala yíanor uore yó muúmikká Italy de Europe Union or torfóttun héndilla 200 de 250 euro foijjonto kessú manúic Bangladecor mazé Europe or side or torfóttun foóñsana bútore tahkikat goríbolla daíggua 150 euro foijjonto foóñsaibor asé buli yó héndilla aziya Europe Union or embassy de héndilla Italyr hókumotor torfóttu yó elan goijjé Rohingyar uore modot gorí yó zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Italy iyór report. Pakistan de Afganistanor Taliban loiyóna guzori giyé de háftar modé duni hókumotor thail loiyóna border elakar modé larái óil de íbar modé duni side or torfóttun becá beci luksán óil de mabala híyanore US President Donald Trump or hókumote de héndilla Qatar de Middle East de Kingdom Saudi Arab or hókumot loiyóna héndilla razi robbotor sáñte Pakistan de Afganistanor Talibanor bútore soledde laráire cántir torof peace héndilla cántir torof ceasefire tíya gorái elan goijjíl mabala yíanore aziya dinor modé border elakar modé Afganistan de Pakistan Taliban loiyóna héndilla larái abbaró cúru óiye, zibá larái bon goijjíl, ceasefire goijjíl íbaré violation goríyóna ehón duni dhair bútore muúmikká aró larái becá beci dhoóñr ói zaibo de héndilla sinta báfona gorédde híyanor fúañtena Pakistan Prime Minister Sharif e de héndilla Afganistanor Talibanor hókumotor Prime Minister Hassanor torfóttun mabala yíanore hon torikale deal gorí hól gorí zai faribó yíanor uore sinta báfona tákile yó Pakistan de Afganistanor Taliban loiyóna muúmikká cánti boni aibó hoódde yían nozoriya becá beci dure dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Pakistan report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.